Cambiar nuestro estilo de vida alimentaria no significa dejar de disfrutar de la comida. Aprender a combinar los alimentos en manera correcta no significa comer platos aburridos y sin sabores. En el taller de nutrición holística del sábado 2 de octubre, cocinaremos y degustaremos juntos recetas internacionales como el dal indio, el ramen japonés y la papa al pomodoro italiana. Platos perfectamente combinados con un solo nutriente dominante, pero una correcta asimilación de los alimentos. Descubriremos que se puede disfrutar de la comida sin tener problemas de fermentación y digestión, y por supuesto, sin acumulación de grasa. Muchas gracias.